Ronnie ta masha ansioso mes pa nos caba pa e por bay wak e flinan di Fire, luz. fire! Paso, cuminsando awe djabièrnè Sport Club United tin su famoso competencia di fli. E evento aki ta awe 25 di april cu ta cuminsa Cuminsa di shet shet or or. te cu djesunor di anochi, pues tur Fli hende cu por bay wak luz. ainda, correcto. Master. Y 26 cu 27 di april tambe, di nuebe or di meinta te cu shet or di anochi. Manera ku nos a menshoná, e promé kompetensia ta di e flinan di lus, kual ku ta algu masha bunita mes pa wak. Pero djasabra ta e flinan mediano i djadomingo ta e flinan grandi. Huge. E flinan grandi ta un evento ku ta atraé masha hopi hende mes. Nos ke invitá boso pa bin na nos vèlt di futbòl ku ta situá patras di e misa di katóliko na Nòrt i serka di e dam. Tambe mi ta bisa boso di kinan ku e tres dianan aki nos bar i nos kushina lo ta hopi bon surtí i tur e fondonan ku nos lo haya for di e tres eventonan aki ta destiná pa nos klup di futbòl ku ta hunga bou di e nòmber di Sport Club United, konosí komo ex Jong Aruba. Como compania nacional nos ta bisa ya nos ta aporta na cultura, antes esaki ta parti di di cultura di Aruba, e vooral e weekends di awoki ta Konings Koningsdag. Mi mes tin un yu homber, des nos a lanta cu bo sa den chikito cu bo ta bisa ya muchanan ta cunsa cu hisamento di fli y y e ambiente ta bon y bo ta haya den famia hendenan ta bay. Ya disfruta di e weekend. Des mi ta apoya of mi ta bisa tur hende pa bin e weekend aki des pa yuda e organisacion aki pa nan yega na nan fondonan tambe. Mi ta pidi pa tur hende please bin apoya nos actividad cu ta un dje actividad di mas grandi pa nos den nos seno na Aruba pa e dia ey. Anto Nos ta invita henter pueblo di Aruba pa bin nos actividad, pa apoya nos muchanan, pa nos tene e muchanan cu nos tin riba nos veld for di mal caminda.